Louisiana a-state mate USA adet along abangpi Alisa Carson pu Mars pu planet along kedam pen alangli nangcherui tu thelo. Lake alangli apran chipidet si monit akhei aphan isi sacrifice ma. Alisa Carson kedamji lake 2030, by 2030 aningkan si alangli kedamji angring do. Lapen alangli kedam pen pirthe vangthu thelo lake. Isi apran monit aphan kapanong pen alangli apran chipipo mate sacrifice detpo. Mars pu a-planet mate isi apirthe apum lo. Nanglitum arjulongbomlo mene Mars along monit atum dam-olo. Pen satellite tame lopiklo. Lapen non Mars along inut oso tame laso amen lake Alisa Carson pu, alangli ke 18 years lo lang. Alangli helo youngest astronaut mane scientist, space along kedam a-scientist, arta kejumnei. Alisa Carson ke malo pute alangli ke Louisiana, USA adet abangpi lo, lapen arta 18 years lo lang. Alang helo Mars along kedam chengji abang. Lapen dak kopisi interesting alamthe nangthanpo. Lake one way journey, mane alangli dam pen nangcherui rero lake. Alangli monit akhei aphan isi sacrifice mate apran chipidetji abangpi lo. Alangli ke Louisiana, USA adet. Anke alangli 18 years ahut pensi NASA space program along kejoin dun lapen first youngest mate arta kejumnei US mate NASA along space program passport kelong cheng abangpi lo. Alisa Carson alang space mate singring along kedamji aphan alangli nalo training ke-en lake Possum Academy pu. Advanced Possum Academy alang October 2016 si kejoin dun lapen non a-training enbomlo lapen alang 2030 ahut si kedamji. It's a one way journey mate kedam pen nangcherui thu thelo. Alangli NASA space camp do. Laso NASA space camp ke 19 ta program mate 19 camp alangli attend dun-etlo lapen alang helo first NASA space program a-passport kelong cheng abangpi lo. Lapen non training enbomlo lapen 2030 dampo lapen nangcherui thu thelo.